Dangos di cyrraedd! Yes! Unrhyw eisiau panad? Oce, ond gyntaf dwi'n gorau agor y llythyr yma. Hei, mae Big Brother mlaen. Yes! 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 Di Dilwyn yn iawn? Da chi'n mynd dall, dwi'n cael llythyr, a maen nhw'n cynnig fi fynd ar Brawd Mawr. Da de. Dil, lle mae'r banad na? Dad, Brawd Mawr di Big Brother ar SOC. Dwi'n mynd i fod ar y TV. Be? Dil, anghofio beth i newydd ddeud. Ti da'r champagne allan. Ydy'r teulu yn mynd i fod yn enwog? Ydy dad di meddwi? A ydy Dilwyn yn gwybod be i wisgo? Helo, a be di denw di? Dilwyn. A pam da chi di gwisgo mewn dillad nofio? Da ni'n gallu ffeindio byd arall. A rwan fyddwn ni'n dangos di rownd y gartra newydd. O, be di'r ogla na? Ia, Dilwyn, dyma'r surprise. Fydd Brawd Mawr yn cael ei gynnal ar ffarm. Be? Dil, dos i neud panad arall sam ar hysbysebion arno. Dil, mae'n dechrau eto! A rwan gawn ni weld eich bwyntiau Dilwyn heddiw ma. Dyma Dilwyn yn godro'r fuwch. O, come on! Wan, dyma Dilwyn yn casglu wya. Be? Helo! Be? Pam ddwys di nôl? Dwi wedi sylwi na dim enocrydd a teledu di bob dim. A bob yma'n heulu yn bwysig iawn. Dwi mor prawd o hynna chdi. Hefyd, oedd hi'n drewi. Fydd Dilwyn fydd ry fath rwan. Fydd y teulu fwy parchus. A pwy sydd i ennill Brawd Mawr? Hei, mae'n deud efo yma, na'r boi na Dol Mei sydd i ennill Brawd Mawr. Be?